Pré-eskolár Arco-Íris Bidau Massaur muda ba eskola públiku, maibé uza nafatin númeru EMIS eskola privadu nian. Pré-eskolár Arco-Íris Bidau Massaur ne'e harii husi NGO internasionál Casa Pia Brasil, iha Bidau Santana, maibé ho situasaun COVID-19 ne'ebé akontese iha tinan 2019, NGO ne'e la iha kbiit atu kontinua eskola referida, no entrega ba Servisu Edukasaun Munisípiu Dili mak jere, hodi muda fali ba Ensinu Báziku Bidau Massaur. Tuir kritériu husi Diresaun Nasionál Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun, atu harii eskola ruma tenke iha rasik fasilidade no infraestrutura báziku. Maibé iha realidade pré-eskolár Arco-Íris uza de'it aula ida husi ensinu báziku nian, hodi halo prosesu ensinu-aprendizajen. Eskola pré-eskolár Bidau Arco-Íris ne'e agora eskola nia ba estatutu ne'e públiku. Uluk mak ba privadu, mas agora ba públiku. Lae, sira agora ba públiku. Sira privadu hamriik la metin ona. Ne'ebé agora sira forsa lai, entrega ba ministériu. Ne'ebé agora ba públiku. Koordenadór sesante pré-eskolár Arco-Íris Bidau Massaur hateten, eskola ne'e seidauk iha fasilidade ketak, maske Servisu Edukasaun Munisípiu Dili muda ona eskola ne'e ba eskola públiku, maibé estatutu iha Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun uza nafatin eskola privadu nian. Lae, ida-ne'e parte husi be naran sira servisu husi munisípiu nian ho nasionál nian. Ha'u labele intervein ida-ne'e tanba naran sira agora ne'e tuir de'it prosesu de'it. Kuandu prosesu ne'e naran sira ona, sira-nia EMIS ne'e atualmente kontinua uza EMIS ida be anteriór ne'e. Maibé kuandu nia prosesu ne'e la'o loos ona, loron ida sei rekoñese hanesan be eskola públika, sei uza privadu ne'e. Ne'ebé agora daudaun ne'e, horiseik mós loraik ha'u sei iha, ha'u sei ko'alia ho señór Sabino, señór diretór be munisípiu Dili, kona-ba naran sira. Maibé ida-ne'e está dehan sei iha prosesu nia laran. La'o, la'o. Kuantu fatin ne'e, ha'u hanoin seidauk bele tanba agora daudaun seidauk sufisiente tanba primeiru ita haree de'it, ita haree hanesan be atu loke eskola, hanesan eskola pré-primária ida, primeiru tenke iha terrenu. Segundu tenke iha espasu sufisiente para atu hodi bele, hodi tau be hanesan be brinkedu sira ka labarik sira hodi halimar ba ne'e. I depois, além de ida-ne'e, iha mós, presiza mós sala de aula. Sala de aula ne'e naran sira. Agora daudaun ne'e ami seidauk iha, ne'e buat hotu-hotu husi kuandu to'o. Daudaun ne'e estudante sira ne'ebé mak hala'o hela prosesu ensinu-aprendizajen iha pré-eskolár Arco-Íris hamutuk 100 resin, ho profesór permanente na'in-rua, kontratadu na'in-rua, no profesór na'in ida ho diploma sekundáriu jerál. Lamberto da Silva, GMN.